Os ti ar yr ochr o fel ti sy'n gyrru lwys o negesio, mae'n rhaid anodd deud bod ti'n neud, achos ti'n meddwl bod ti, dyna pam ti'n caro ymlaen. Cymryd step nôl, a dyn os ti'n sylwi fatha, dyle bod ti'n stopio am chydig, a dyn nhw'n anfon yn byd nôl, ti'n gwybod wedyn, wel dwi wedi bod yn overdoing it. Yn eich barn chi, sy'n mae perthynas iach yn edrych? Dwi'n meddwl bwysig bod ti'n gallu bod yn onest gyda pobl eraill. A ti'n gwybod wedyn bod beth ti'n deud i person ddim yn mynd yn bellach wedyn. Bod yn aros rhwng chi. Ti'n eisiau bod nhw'n deud stwff. Nedig os di'n stwff eitha personol, ti'n eisiau bod nhw'n deud hwnna pawb arall. Mae'n reswm bod ti ddim wedi rhannu fo pawb, does. So, na, mae'n bwysig. Dwi'n meddwl un o'r peth mwyaf ydy cyfathrebiad, y gallu siarad efo rhywun. Dim ots yr circumstance fel maen nhw'n dweud. Dwi'n meddwl hefyd, os mae yna ffrau'n dechrau, mae'r gallu i cyfathrebu ac i sortio yna yn bwysig, dwi'n meddwl, os yn dangos perthynas da. Os ti'n gallu cyfathrebu'n dda, fwy o chance wedyn bod ti'n gallu sortio allan cyn bod o'n mynd yn rhy fawr, a dwi'n meddwl bod gyd yn slwdio yn wyneud. Dwi'n meddwl bod y gallu i forgive and forget hefyd yn rhywbeth bwysig. Oherwydd, ti'n eisiau dal dig ar rhywun, ti'n meddwl ti'n agos efo am blynyddoedd neu misoedd neu wythnosau. A hefyd y gallu i ddeud os oes rhywun yn rhywbeth yn wrong with it. Gallu i ddeud wow, hold on man, stop. Enghraifft o rygbi ydy, os gen ti tîm sydd ddim yn siarad o gwbl a tîm sydd yn cyfathrebu llawer, ti'n gwybod pa tîm sy'n mynd i ennill. Pobl ddim yn gwybod beth mae'n mynd i wneud. Na, mae'n wir. Sut ydych chi'n gwybod os ydych chi'n anfon gormod o negeseuon i bobl? Sy'n stopio reply o pobl. Sy'n nhw'n ateb i bob neges, dwi'n gwybod. Sy'n mynd o'r cwestiwn gyntaf, os gennych chi perthynas da a ti'n anfon gormod o negeseuon at rhywun, dylse'r person yna ddeud i chdi. Mae'n rhaid i bod yn anodd i ddeud o'ch rhywun. Mae'n haws i ddeud na'n ddeud yn dweud. Os ti'n gweld bod ti'n anfon dwi'n bod, 50 messages a day i'r person, a ti'n cael un nôl, mae'n bach yn obvious wedyn bod ti'n... Os mae'n ateb yn ofyr, mae'n bach yn obvious. Ti'n gyrru paragraff, ond nhw sy'n gyrru OK. Even os maen nhw'n ymateb i bob neges, dylse ti weld ar y ffordd maen nhw'n yna ymateb i fo. Os dyn nhw'n gofyn cwestiynau nôl. Union. Fel rhaid i'n dweud, os maen nhw'n jyst yn dweud rhywbeth sydd ti'n gwybod a dweud, alla dwi'n bygio. Neu fo. Hefyd dros text, ti'n gallu gweld fatha ymateb nhw'n agos. Os ti'n malu cachu fo rwy'n a ti'n siarad efo nhw, ti'n gallu gweld ar gwynion nhw bod ti'n mynd yn erfyn nhw. Ond allan di text ddim yn ffordd gorau o siarad fo, well as siarad face to face. Os ti ar yr ochr o fel ti sy'n gyrru lwys o negesio, mae'n rhaid anodd deud bod ti'n neud, achos ti'n meddwl bod ti, dyna pam ti'n caro ymlaen. Alla bod mater moch yn iawn, cymryd step nôl, a dyn os ti'n sylwi dyle bod ti'n stopio am chydig, a dyn nhw'n anfon yn byd nôl, ti'n gwybod wedyn, wel dwi wedi bod yn overdoing it. So ti'n fel gallu dweud bod ti'n ymddyn full on ta? Dwi'n meddwl mod dibynnu, os ti in person ac ti'n ymddyn rhy full on, dwi'n ti'n gallu dweud yn syth ar y person ti'n siarad efo. Bod ella bod nhw'n teimlo bach anghyffyrddus, neu ella fydd nhw jyst ddim, wneud nhw jyst cerdded o'na. Dwi'n meddwl bod alcohol yn rhoi yr boost o confidence i'r chdi, a weithiau gormod o confidence, lle mae'n cyrraedd pwynt weithiau lle. Mae'n cyrraedd stage o ti yn full on. Achos ti'n meddu, ti'n mwyn gwybod. So mae'n rili anodd deud wedyn. Dwi'n meddwl mae rhaid i rwy'n just deud wrthyn nhw. Ti dy hun methu rili sylwi arno hwnna. Be fyddwch chi'n neud os da chi'n teimlo fel rwy'n yn ymddwyn yn distance? Mae'n dibynnu, achos mae'n rhai pobl eisiau llonydd, does. Weithiau mae'n eisiau just troi ffôn off am a couple of days a cael llonydd. A wedyn hefyd, mae'n gallu bod yn sain o pobl yn dwi'n bod depressed neu beth. Efo cariad, ella bod ti efo nhw bob un diwrnod, a wedyn maen nhw'n ymddwyn yn distance, ella bod nhw jyst eisiau lle. Cael digon o'n te? Maen nhw eisiau amser ei hun. Ond efo ffrindiau, os maen nhw'n ymddwyn yn distance, wedyn ti dda. Ella bod ti ddim yn gweld nhw'n hynna aml, nhw dal yn ymddwyn yn distance pan ti yn trio gweld nhw. Ella bod yn broblem wedyn, ti'n gweld, dyna pryd ti angen dechrau siarad o'r nhw i weld os maen nhw'n bod. Dim yn just distance ei hun o chdi, ond pawb. Dyna'r gwahaniaeth. Ti'n eisiau bod yn pushy chwaith, just fatha gofyn, heb weld ti'r sipyn, Cymraeg. Iawn. Dych chi'n meddwl bod boys yn mynd y gefig ennis mewn perthynas?
No, mae rhai fechgyn fel, mae Karen yn mynd i'n dwylo hebyn nhw, fel, ffon nhw bob deiliad neu beth yna, mae angen fel, just back off tyn bach. Chi'n meddwl bod yn iawn bod yn gemigennus pan mae cariad chi fel mynd allan ar y cwrw? As long as mae'n gyrru dda neges i chdi bod yn dda hyn a hyn, just i adael i wybod bod hi'n oce. A fetha, dwi'n meddwl bod hynna'n iawn. Dwi'n meddwl sy'n ni yn mynd yn gemigennus. Ond wedyn, mae rhaid i just gadael ond oes. Ti'n mynd i controlio rhywun deud o'na, ti'n mynd i wneud hynna, achos bod fi'n deud. Os ti'n mynd apus gyda, dylai bod ti'n siarad am y peth. Ie, ti'n gallu stopio nhw'n rhaid. Be am nhw eisiau, ne? Sgennych chi unrhyw le fel sy'n fel safe space i gael sgwrs fel hyn? Dwi'n meddwl pan ti'n fel ffrindiau gosa ti. Dwi'n meddwl bod un lle penodol. Ie, di o ddim amdan fel y llew ti, mae amdan... Efo pwy ti efo da. Dwi'n, trust yn digon i chi deud beth ti eisiau deud. As o hwn agor fyny ti, dylai bod ti'n, angen ti gwrando nhw. Ti'n dark yn mynd trwy ddo. Ti'n bod yn rhoi cefnogaeth yna. Wel, dwi'n meddwl, os ti'n siarad efo ffrindiau, mae gen ti grŵp fel 3 neu 4 sy'n siarad amdan fel problemau yn aml. Dwi'n meddwl bod hwnna'n profi fel lleihau'r chances o rhywbeth yn troi mewn fel, troi'n serious a wedyn ti'n mynd i therapy neu ti'n cael medication yna. O ti fel arfer mewn grŵp mawr yn ysgol neu yn gefn rygbi neu fynnag. A mae pawb yn cymryd y piss yn ei gilydd. Mae nhw profi mewn a dyna neith ddigwydd os nhw'n dod o fyny. Sydd ddim yr ces os oes gen ti ffrindiau allan ti trystio. Efo lot o bechgyn ifanc mewn perthynas, dyn nhw ddim yn gwybod beth ydy perthynas iach a dyn nhw'n siŵr beth sydd yn iawn yn wrong. Ella bod ti'n brifo cariad chdi heb i chdi wybod a dyn nhw'n gorfod bod yn physical, ella bod hynna'n emosiynol.